n'ikoborero ry'abarimyi b'ikawa nyezina bavuye mu mitumba ku mashirahamwe ari mu mitumba. Ubu amakoperative ahurikiye yubatse iki kintu angana 39 azana umwimbu ngaho, n'abandi baprive n'amasosiyete n'abandi bazana umwimbu ngaha, naho kumbura umwaka umwimbu wabaye muke, ariko turaronka umwimbu urenze ibihumbi 5 ngaha muri koberero ngaha, amatoni arenga ibihumbi 5 umwaka uze twashoye kuronka. Umwaka no twarose amatoni makeya. Twebwe naho bavuga ngo abarimyi ntiturabagwiza tunga, nitwe turabagwiza tunga ba mbere, kuko murabona ubu mwimbu uhari uva mu barimyi nyezina, murabona yuko ari mwinshi cyane. Ayo matoni azava mu barimyi. Nitwe banyakubahwa mubandanye mudufata mu mugongo. Iri kobero ryacu hora mama Darmil iri n'amahera ariko turiko turaririha, n'amahera ava mu murimyi nyezina. Nta banki iraduha amafaranga nimwe, barisopa ku mutumba bakarondera udufaranga bakatuzana kugira ngo habeho. Iri ni iteka ry'abarimyi nyezina, ni iteka ry'igihugu kugira ngo tubandanye dutera imbere. Twarabonye ko igihe iki gisata caje mu minwe y'abikorera ibyabo, twarabonye ko ari ibintu byinshi byahindutse. Ibintu byinshi byarahindutse, mugabo tukaguma twibaza none ko tubona umengo nta karusho gahari. Rero nagira mbere ku kibazo kimwe, wavuze uti kuva mu ituta muri pepiniere muri kurikiranira igiterwa gushika ibi tubona hano no muzi, mukavuga muti no gushora hanze tukabikurikirana. Aho rero nagoma ndahagarara cyane ko gushora kino giterwa hanze. Mwebwe iyo mushoye mba mushobora kushora mukajana hanze, amafaranga y'agaciro murayazana mu kigiga ca leta. Uko dushoye amafaranga y'agaciro ngira ngo icabona ni berbe. Amafaranga y'agaciro tudandaza ku soko mpuzamakungu araza agashikira muri berbe. Ndazi yuko niba twebwe ndumurimyi mugabo nserukira abarimyi n'abahinga dutuma, niba badashikana ayo mafaranga abaguzi bazo yoba ari kosa. Mugabo tuzi yuko muyo twasezeye twe tubategeka tubarongoye turabagaba, ateza ko ifaranga ryose ribonetse rivuye kusokira muri berbe, hama bagaheza bakayavunja bakabidushikira mu marundi bagashikiriza mu mwene gihugu.